buka saringan udaranya, letak posisi, nomor mesin, rangka Datsun Go Plus 3 baris 2019. Ini yang all new ya guys. Sekalian cara gesek rangka mesinnya. Kalau kita pakai kertas gesek stiker, kertas stiker. KR1280378D. Ini nomor mesinnya. Gampang ya guys. Tapi dibuka dulu ini saringan. Ini posisi nomor rangkanya. Sekalian cara geseknya ya. Letak posisi nomor rangka mesin. Thank you, semoga bermanfaat.